Pastor. Talofa. Angalia alofa. Aftai lava fatasimai maro soifua. La ley, a la ley. Tai fatasimai. Alors soifua ela sunga alfa fengai ngamai. Tai lava ela sunga alfa fengai nga. Ia ma le mamalu o le tātou tū malo. Lieleli. Amen. Ano naman ang saay?
Nini, niyeleli. Nini.
tulau. Ya. Lalu lama le on side. Ya. Tato foi le tu stato tala le tai au. Ia lava tamana o fio le tai au fo. Aftai tamana ia so fo fa popo mai aso mate wola. Tamau sila fia mai le lani la o fio. Mai foi la fa na o fa so la upu le tai au. Tamau talo la o fio. Ia te mamai lau wha umamana i lunga ia te alo ona. Ina ia o fulfola lau o ia i manuia o lau fio. Ina ia manuia mea umata maa ona ia su. Amene ma amene tama. Ia watu fo i se fatalo fania so fo amen. Ya. O te fatalo fatu fo i pa ia man mamalu se o tato watu Samoa o mai whainga tai fo i le tapua inga mau se o tato watu mau ta fo i malawa o nea so fo. Ya. O te fatalo fatu i le pa ia mawalunga o le male mamalu au whainga mea te tofi a le tua. Alo whapena fo i ona whawhaleturu ia i le neila no lagi. Ona o le tala le leia lo tato wali o Yesu Keriso. O te whatalo whale ainga o le whatutua le tino Keriso. Ia. O te whatalo whatu fo. Sunga whawhiangainga ia Mike ma le whatua ia Sarah. Ia male no whaalo ma le pa ia mawalunga le kalesia ma rewa. Ia. Ma lo lava fia i le tua la sunga pasta ma le ia o lo whapena fo ona au i le kalesia. Ona o fina ngalo le tua. Ia o te whatalo whatua i foi. I wo foi ma paanga nei por karama. Ia o te whatalo whatu ia te auto umalawa nei asa fo. I le suafa manu malo, le suafa mamalu, le suafa matanga o fie. O le suafa au lei o lo tato wali o Yesu Keriso. Amen. O nei tai au. Tatou o atu fo i le i se tatou upu mai le e fionga pa ia le atua e mai fo i e fai fo i ma ta iala mo tatou nei aso i ai sili fo i auna mawalu mai rivi inga o le atua amene ia o le upu fo i le atua ia e au ngā mo tatou nei aso ai tatou tele i ta ape atu fo i fe au ngā ruenga o tu te foi ma whaiwa ia o ngā ruenga fo i tono wharwhai ngā ruenga i ofisa o tono whaalapu o tonga ia po fia lava se no fuanga fo i o le a whapena fo i o na alua tua neia so ia au whapena fo i o na whangaina fo i o tatou anganga i se upu whaale anganga mai lea whionga pa ia lea tua ina ia whaamarusia i peo tatou ola whatuatua i lea li amene i tatou tusi whaitau nei tai ao o le mua Ioane o le tusi mua Ioane o lona mata ue lua ai o te whaatau ina le fuai upos fulima aua tau te mana na o le lanolangi po o mea o le lanolangi pe a whai e mana o se tasi i le lanolangi e le o ia te ia le alofa le tamaa aua o mea o malava o le lanolangi o le tuina nau o le tino ma le tuina nau o mata ma le whaalia lia o le nei o langa e le mai le tamaa ia ai mai le lanolangi e mawai atu fo le lanolangi a toa malona tuina nau a o le whai le fina ngalo le atua e tu mau lea e whaamawau
Toi whaafonga ni lei mai lava I le mau lea e mana ia e lui e foi tātou nei aso amen. Au atau te mana na o I le lalolangi po o mea o I le lalolangi pe a whai e mana o se tasi le lalolangi e le o ia te ia le alofa le tamaa a wā o mea o malava o I le lalolangi o le tuina nau o le tino ma le tuina nau o mata ma le whaalia lia o le nei o langa e le mai le tamaa ia ai mai le lalolangi e mawai atu fo I le lalolangi a toa malona tuina nau a o le whai le fina ngalo le atua e tu mau lea e whaavau o le ana ana I poloa inga le atua o le alofa I le auso ya taitong nawa o whaafonga I le mau mai le tusi lea a Ioane mua le Ioane amene o le o tustusinga a le a Ioane ia na watu fo I tamao tamaiti a e whapena fo I ona alo ese ma winga fo I le fina ngalo I le atua amen ai pe o whaata waina le maulea e a mai fo I mo tātou tai tonu lea o tustusinga I an whapena ona watu e Ioane mo le ekalesia ia po o tangata pa ia fo I o le atua amene ai mo le taimi nei o tātou wa o whaata waina I le tustusinga lea e iai la foi upu I o le mau pe ona watu mai aua tau te mana na o le lalolangi po o mea o le lalolangi aua tau te mana na o le lalolangi po o mea o le lalolangi pe a whai mana o se tasi le lalolangi I leo ia te ia le alofa le tamaa amen Olona winga aua tātou te toi mana na o le lalolangi wa le wa tātou I tutono o le ainga o le atua amen wa sa tātou I tua uma le lalolangi amen sa tātou le loloa ai ona ua tātou o mai matalia Yesu Keriso wa tātou I tutono o le ainga o le atua amen befo ona whai mai Paulo ina na tusi le ekalesia Korinito whauta ai se tasi wa ia Keriso o le tangata fōwia ua mawai matuai ua fōu mea uma ia Keriso ele o toi tangata tuai la tātou wa tangata fōu ua fōu mea uma ia Yesu aua la tātou toi mana na o fua le lalolangi awa le sa tātou iai le lalolangi e le ai sa tātou mea na mauai ai la ua tātou o mai ia Keriso ua tātou mauai le ola ua tātou mau le fia ona o le whaolatanga o le e tau ai ona whaafetai o tātou loto I le atua ona o le whaolatanga na saunia e lo tātou ali o Yesu Keriso fai mai leo o le mau lea mai awa tau te mana o le lalolangi po o mea o le lalolangi pe a whai mana o se tasi le lalolangi e leo ia te ia le alofa I tamaa o lona winga a tātou toi o a wana tātou whaia fo ia mea I o tātou tuana sa tātou whaia mionga a leanga tu loa a wai sa tātou whaia fo ia mionga leanga sa tātou whaia mal tātou le loa mal tātou le whatuatua sa tātou whaia ia mionga leanga I nā taimi o longa winga ele fia o longa winga a tātou toi whaia ia mionga whapena o longa winga e tātou te lea lofa I le atua
Wa ele fia le tu e tangata e ola i le anga sala. Amen. Ia tatou uma sa tatou anga sala uma. Wa ele ai ase se tatou ele i whaia nei meo le anga sala. Sa anga sala uma tatou. Ai tatou te whaafetai le alofa tu noa le atua. Ona olona alo o Yesu Keriso. Wa ia sa unia le tongi ola mo tatou e ala ilona alo pele o Yesu. Amen. Wa whaamama ina rai tatou i le toto lo tatou wali o Yesu Keriso. Amen. O le whai upu le suma le ono o mea umalava o le lalolangi. O le tuina lau o le tino. Ma le tuina lau o mata. Ma le whaalia lia o le nei o langa. E le mai le tamaa le. E le mai le tamaa ia. Ai mai le lalolangi. Ia o whai mai. A wā o mea umalava o le lalolangi. O le tuina lau o le tino. Ma le tuina lau o mata. Ma le whaalia lia o le nei o langa. E le mai le tamaa ia. Ai mai le lalolangi. Ia o longa winga o le tuina lau o le tino. Ma le tuina lau o mata. Ia o anga sala ia a tangata muli lulua. Ia o muli lua. Ia o le whaalia lia vale. O tuina lau ia o le tino. Lua winga e le fia le atua. Ia tua ia wa le muli lua ia e whapena na tupu tangata. Ia ai le tau fo na tupu i tangata. Ia ai mai se atatou fo ia tangata whaolaina tangata wa talia le whaolatanga. Talia Yesu Keriso i whai maali ina whaola i tatou oranga. Ia i le tau fo ona tupu ia tatou le tuina nau le o le tino. O le tuina nau o mata. Ia wa ai atu lo fo i mata. Ia i whapena ona tuina nau mata. Ia e muli lua fo i mata. Amen. E mea nai tā ua i fo i le whapa ia o tatou mata. Tu loa. Le whapa ia e pia whai tatou te o atu fo i ini whaala potonga po wālawa. Ia mea fo lea i nofoanga fo i e o atu iai. Ia tatou talo i le li i e whapa ia o tatou mata. A one i vaai atu fua ma tō sina atu fua ma vaai atu fo i. Ia e saunia lava e tamā mea uma mo tatou. Pe a whai e moni lo tatou wola whatu tua ma le tonu i le li. Amen. Ai po o le tuina lau o le tino. E ia te au ia pe o lea o le tuina lau o le tino. Pe ila o neiva i tau leo tatou iai. Ona ele o toe whaapong sa inga le lau langi. Amen. I le au whatuatua ma le au pa ia. Ona o leo tatou wa aia wa whai teine whai tama. I tuainga whiusua inga whapena tu lou lava tu lou whafo. Ola o se mea o se tala o le tau avatu. Ina ia whapena ona tatou ile a fionga pa ia le atua. Pe o le tau a mai eno finangalo a tatou tepa fo ia ko moroma. So toma ma ko moro. E foi la ele sa whapena na whaatafuna ina ele atua. Ona o le angasana lea e sai totono o le ai. Ele fia ele finangalo le atua. Pe foi la le tau a mai nei vai tau ona o le atua. Na te sila fia mea uma i o tatou tangata. Ai pe o le tū lea wa baba ai atu a liali mai nei vai tau. Pe ele fia ele finangalo le atua. Amen. Pe a tatou toi tepa i tua ia so koma mato molo. Le taimi na whaatafuna ina i le atua. Ona o le fia o le finangalo le atua. I mea le o lai le ai lea. Amen. E whapena fo ila le tae aure nei mana fionga pa ia le atua. Le tau a mai. Ia whapena ona tatou alo ese fo i mai atu langa. Ia e tatou tuu pea i luma o le atua. Awa o le atua. E si la fia ia mea uma mo tatou. Ai o se tua lalo lava ia le fola. Ia o tatou uma lava o tangata sala whai mai Roma. Mai le tu se Roma wa sala tangata uma wale o ele mamalu le atua. Amen.
ia ai o le atua lava ia o loo sila mai o ia i o tātou tangata taito tas. Ai o le whai upo sful man fitu e mawai atu fo i le lalolangi a toa malona tu ina nau a o le e whai le finangalo le atua e tu mau le ai whaamwa. A me vai le maanai o le finangalo le atua. A whai e tu mau i tātou i le whaolatanga le atua malona alofa tu noa e ala ilona alo pele o Yesu Keriso. Ia e whapena na whaamanuia mai le atua ia tātou. Amen. O le mea nā e au ngā ilu tātou wola whatuatua. Tātou wola talitonu i le ali. Ina ia whapena na tu mau mai e lona alofa ia i tātou. Tu mau lo whatuatua. Ia Yesu Keriso mana na ngā luenga mai e ai lunga le sātau. Amen. Ia o le tātou whamarosina ne tae au. Ai whai mai e mawai atu fo i le lalulangi a toa malona tuina nau a o le whai le finangalo le atua. Tu mau lea e whaamawau. A e whai le finangalo le atua tātou uma ia tātou whai le finangalo le atua malona finangalo malana upu. Ma tātou whaatuatua i lona arupele o Yesu Keriso manana ngā ruenga ma e ai lunga sa tau. Ona tō mau mai leo lona alofa ia i tātou. Ia. O le tātou whaasoi ngā ne tae ao. O le upu fole ngā le atua. Wa avatu. Ina i whapena na lu i tau ina i pēr o tātou wola whaatuatua i le li. O le fola lava ia. O le whamanatu. E tupu ale whaatuatua le tau longolongo ia whiongo pa ia le atua. Tātou sāwa vali fo i ma le atua le nei asafo. Tātou wō ma le atua. Tau lalo whaatuatua ia Yesu Keriso. Ona manuia leo mea uma e te anga i e nei aso. Ia manu te leina le nei aso. I le alofa ma le anga le lei o le atua. Ia tamā, ia ua i ule whaasoa ala whanau nei tae au fō. Whaftai tele tamai lau upu. Whaftai lau finangalo ta tala mai a te aula o auna. E mwhai eo no tau tala i lau upu. A ui aile manuia ma le alofa mai lau fio. Ta maa wha manuia i lato u malawa. Sa whapena ona mai mua ma whafonga ma nei tae au. Ue fo i sa langolango ma whaatasi ma nei tae au ta maa. Ia whapena ona whamanuia lau fio lo mātou tua i ata i lato. Ta mātou mawatu i lau fio lo vi inga e whaababau. Tu mau lava le whatau waa ia te mātou ona Yesu. Amene ma amene tamā. Ia. Wa umale le whasoa la whana. Alau au auna. Oi o te wha tā lofa atu i le whanitua la le le ia wholo whapea foi o te wha tā lofa atu i le sunga le whawhia ngainga i ana nai. Whaftai lawa i lau sunga pasta tasi mai. Whamanuia le atua i fuafuanga o nei aso. Whaftai atu fo i le sunga le whawhia ngainga i a Mike Bretta. Whatasi mai. Whaftai fo i le usoanga. Le uso au le lei leo anga le lei anga lofa whatasi mai nei tae au. Ia e maiso i lato umalawa wa le ilo ato lato suafa nei tae au fo. Ia whaamanuia lava le atua, whaatalo whaatu ia te uma i le suafa malo o Yesu Keriso. Ia nei tae ao, ia ai le i alu ese fo i ma tato polokalama ia i whapena au na o whaftai atu. I sunga i whawhiangainga mō lato wharitua, ia o fo i mati a kono mō lato wharitua, o uso matuanga ne pele i le ali. I le whaatasi mai nei tae au ia, le tainane fo i pa ia mawalunga i woma pa anga nei porkalama. Whaaftai lo tō alolofa i le atua malona finangalo, ia wa mafua i lo tō whaatasi mai malangolango mai nei asofo. Ia, whaamanuia tele le atua ia te o tō uma le suafa manu malo o Yesu Keriso. So i fua,
Talofa faltua la lei Florence. Whaftai mafuta mai. Whaftai lausunga whawhiangainga nanai. Ia whamanguia tele le atua i le ainga. Alofa atu mo o tau. Ia alofa atu i lausunga whawhiangainga mai.